Tini Chasalo Khowai amchaini Salka Champa Haorni Chethuang kami bo CPIM IPFT yakarwi khungchi tham nukhungni khorok 47 voter Tipra Mothani panda romphaikha. Bono lamsogwi naharkha 26 Asrambari Block Committee ni President Amit Debbarma, Block Secretary Monoranjan Debbarma, Block Member Surendra Debbarma abosong. Tei kaisa kok swngnai ang. Chwng to nugwi tongo, YouTube rogo, wngkor rogo, Double News rogo chwng nugwi tongo, baksa o party ni o party, o party ni o party baharwi thanglaio ta. Ngene abono twi tamo sanai tongo norok. Thik kok sakha ta. Social media no puita kok hambai ma rwo. Jora riman bagwi. Tamni hingkhe ang niji bo haino wngkha. Ang niji bo agi puila oro Tipra Motha achai khna khe ang thwi hinmano. Hingkhe hai phano party kaham tongmano asa khlaio. Bubagra kaham tongmano ang asa khlaio do. Hingkhe hai phano chini borok rok hingkha khe bisi bak rang puisa bo mokol chunglaio, pot bo mokol chunglaio, hingkhe aroni bisingtwi keleng kereri bang thango. Hingkhe kok khnaliya wng thango, hingkhe obo hai khe organize khainani mane sombok kwrwi wng thango. Hingkhe chwng jeswk phano khabrum bibrum khe samung tang phano chini deal down wng thango. Aboni bagwi chwng o party ya khe o party phano thangjak twi wng thango. Obo hai. Hingkhe aboni bagwi ang lukurokno message nang muchungo chini mo Hatimara 4 nong ward ni jetha lukurokno je bubagrani netritwe je himnai rokno bokno ang bokno message nang muchungo tamni hingkha khe borok kotor kotor no mokol chunglaiyawi nini o kaisa na kaisa seja laiyawi o tini pot manthani rogo ba nini o mani bakthani rogo abo hai rokno kuno kuno no hanai salaiyawi akhwnwi bubagrani netritwe borok bo kaham khai akhwnwi dolno twi dula nungthu aswkno ani message. Acha takhuk, tini norok join rwo hai da? Tamno nugwi join ri norok? Hingkha khe bubagrani jeta Greater Tipraland last fight ni sobao Tiprasa jotto thansani mario himnani nango hinwi bo saklaimani bisingtwi chwng onyo party khlai phano tesa haino hai bubagrano chwng bini sobao chwng chubana bagwi bakphai. Ang tagwi ma swngkha hwnkhe naidi, kwbangma borok rok baksa pot mana bagwi hapaio, baksa ba kwbangma subida mana bagwi ba chairman ba MLA abo hai rok kwbangma sujug mana bagwi habo ta. Hwnkhe abo hai rokni bagwi da norok join? Pot kunu nangya ang. Ang sudu jonosadharon hisabe tongnai. Hingkhe tini misil meeting nokhor di hingkhe chwng nokhornai. Hingkhe ang kunu pot nangya. Hwnkhe tabuk chwng nugo soi soi norok je Tiprasano ba chini dophano hamjagwi de hammani kwlai no. Soi soi chwng 75 bochoro je chini manthai sokthai tongmani aborok bebakno zero kwlai thangkha hwnkhe tabuk aswk jora je chwng manthai sokthai manano hino himang himang himangno 75 bochor lai thangkha. Hwnkhe aboni pori bo chwng tabuk nukya kho hwnkhe mo bubagra hwnkhe bubagra thansano bo masano tong sio chini Tripura ni bisingo. Bono kawaisa chwng nainai chwng je Anchalik Party, TUJS, NSPT, INPT, NCT, poder pod khai chwng phaikha Anchalik Party naiya hwnwi. Hwnkhe hai phano kunu mungsa chini hamkrai ba santi sompoti maya. Hwnkhe aboni bagwino chwng mo bubagrani netritwe chwng kaham khlai tabuk no hambai kosuk. Chwng tini 26 Asrambari constituency ni Purbo Champachora bisini 4 nong Hatimara o ward ni chini 13 family, tini IPFT theke 11 family ebong CPM ni dui family ebong total voter wngkha 47 voter. Chwng chini Tipra Mothani chini bana romphaikha borok chini. Chwng belaino khabai khumbai chwng borokno chini Tipra Mothani torof theke chwng borokno khabai khumbai lamsogo. Ebong chwng lai thangnai ADC o bo chwng se o jagao no chwng 63 family chwng aphuru bo chini Tipra Mothani bana romphaikha o jagao no. Tini chwng haino hai kisa o jagao chwng 13 family manphaikha 47 voter. Chwng belai khabai khumbai lamsogo ebong o amchaini tei joto nok nukhung je bad baki tong tongmani, ang borokno bo norokni madhyome je koimung yapharo chini bubagra chwngno sob somoi no chini dogolam khwla narwgo ebong chwngno sob somoi no ring tongo. Hwnkhe takhuk tei bukhuk song chini bubagrani je naharmung Greater Tipraland, o Greater Tipraland no logwi rinani bagwi o amchaini joto takhuk bukhuk teibo jodi bad baki tong khai, phaiwi chini banner tolao phaiwi phaibaithun. Ang message obo sawino ang kok. Hambai. Tini IPFT tei CPIM ni samungno hamjakya wngwi IPFT ni joining khaiphaikha 39 voter tei CPIM ni phaikha 8 voter, total 13 family ni 47 voter chini oro joining khaiphaikha. Chini Tipra Mothani je samungno Bubagrani Greater Tipraland no hamjagwi para hwnkhaimo Purbo Champasora bai khopjak Hatimara 4 nong ward center ni. Aswkno hambai. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Bubagra ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tipra Motha ayuk lokthung. Ayuk lokthung, ayuk lokthung. Tini chini o panda o joining khaiphai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tini o panda o join khaiphai rokno khabai khubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. Tipra Motha ki joi. Bubagra ki joi. Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru, thumsa khlaina bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru. Tiprasarok oroi poroi wngwi tongphuru. Chwngno sochana bagwi khorang rwkha. Bubagra, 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 Bubagra. Didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta, didini ta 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 didini ta. Nini ani bagwi mukti khiklaiwi, thansani halogo halok manjui.